iPhone 17 Pro Max. 1 TB, 2 TB. 2 TB, 4 TB. belakang kayaknya. Kuliah paling. Kuliah. Teleponnya hilang. Ayo. Thank you. Yén malu. nyeririk. Bantangin ban laga siung. Ya, kepara bagatang beling. Kemulan galing er punggung. Ya, kepara bakat ban beli. Mangda nundun daging pasangan. Aduh. Kenyel iya koné. Malah encotang ya kolang bangkiang ibu. Aget sing maklepot bangkiang tiang. Lewat sing lah bangkiang. Aduh, Om Swastiastu. Ajak ke 30. Ané masaut. Ané sing masaut jak ke 500. Jumunin, Om Swastiastu. Nah, tepuk tangan untuk Ida Dané semeton titiang sinareng sami. Tumbén tiang maan mai ngigel to di Beratan. Wih, luar biasa. Pertama tiang teka parkir ditu. Da ditu parkir gitu. Da jani laku. Dija anan, Pak? Ditu di SD né laku. Wih, deket di SD né. Pak, dija mapayas? Sing tawang, kata. Tiang nengklep ditu di SD né, mara kadang ditu mapayas teka panitiané, wén. Mai, mai, Gék, ditu laku bi gék orang tiang. Terus terang, Bapak Ibu, tiang nak muani. Nyak-nyakan payas ini bané kéné, oh. Kan yang usah di belakang. Dérai, dérai. Bulun batisé kurisin, Dék. Terus terang tiang sing maan makuris. Perkenalkan dumun adan tiangé. Adan tiangé Luh Buntel. Jok kedé kina, Bu. Ada makna di balik Luh Buntel. Luh Buntel artiné bungan telaga. Oh, luar biasa nyén to bungan telaga. Ya, I Tunjung. Oh, kéngkén laksanan tiangé pang cara I Bungan Tunjung. Oh, ditu di masa. Oh, ya, dina, Dén. Pang cara bungan tunjung to, di tanahé nyak mentik, di yéhé nyak mentik, di enduté nyak mentik to. Di subané mentik, mabunga lantasan piak. Nggih, dadi angon banten, dadi angon pejekjekan Ida Betara to. Kéto masih beli braya to, kemu mai ngaturang ayah, prémbon, penyalonarangan, topéng, sidakarya secara gratis. Oh, da ngalih. Sing ada benyaman pada sih kéto. Oh, cara jani to nangun karya. Luar biasa. Kenapa luar biasa? Ritatkala ngaryanang ané madan bebantenan to, ada ané madan pala gantung, pala bungkah, sarwa entik-entikan manggo to. Kéngkén to adi bisa manggon to. Oh, ada punyan baingin manggo koné. Ada punyan kayu sisih manggo. Nah, jani iraga dadi umat Hindu sing kéto. Pang prasida raris mamula. Ané anggon yén sing iraga melestarikan nyén buin. Oh. Biar tiang muani nawang, Bu. Ada ané madan ketekan banten. Oh. Banten pinaka anggan tetui. Banten pinaka pangrekan Ida Betara. Banten pinaka angga buana. Sangkalanga di banten itu ada madan sirah, awak, lima, basang, batis. Encén to, encén ané madan tendas. Daksina, soroan, pejati, suci. Ada ané madan baong, apa? Pajegan. Ada ané madan lima, jerimpen. Sangkalanga naké ngaé jerimpen harus dadua. Bin mani amen ada nak ngaé jerimpen ané, pangrekan bantené, jerimpené bepula gémbal, jerimpené anéh, to madan ngreka anak keter. Ajaan, Bu. Ada ané madan pengulapan, pengambian, dapetan, pengiring, peras, dija tongosné. Dini, di bahu kanan, bahu kiri. Ada ané madan segehan caru, sampai caru eka dasa ludra, ento satmaka batis. Ada raris sarwa tebasan, sarwa sesayun. To tongosné di basang. Kalau terus terang, Bu, tiang gedeg ké dadong tiangé. Kan gara-gara dadong tiangé, Bu, sing bulanin tiang nang tebasané. Basang tiangé gedé-gedé nangungin. Iki sing gedé, Bu. Eh, malu orang basang tiangé gedé-gedé gitu. Tersinggung tiang manang. Tulungin ya. Gedé-gedé ayu gitu. Pak, tulungin, Pak, ya. Tulungin ya, Pak, ya. Ajak tiang juang tiang, Pak. Yolas, tanya kangen tiang sing nyak jawab apa gitu. Wah, muani turu muani apané aduang. Sing tumbak tiang ini anu palu. Sorry, don't worry, strawberry dén. Ih, ibu kedong kan. Kel-kel ti kadé. Pedéné prek, prek, prek. Awas, inggap to rebut semut. Semuté makejang teka ngerayang kéné. Ih, jesong né. Né apa juga gemrong. Ada luar biasa loh. Adané titiang puniki di jagat Dirah Diraja. Tiang madué ané madan praratu. Walu Menteng Dirah Diraja. Solas, Bu. Ragané nak bisa ngléak. Gigis-gigisan. Yén ada ibu-ibu dot melajah ngléak, ngalih panglantik, ngalih pangraris. Ragané betunasin. Tiang sekretaris né gitu. Dadi tiang sekretaris léak. Aduh, anak angob luar biasa, apa ja tagih pasti kapaica ring Ida. Ada raris adin tiangé to dija kadén laku nangu. Luh Larung. Luh. Wih, iya, memang Luh Larung. Eh, nyok ditu kasir ti masaut iang. Di bangja. Ada luar biasa penonton. Kita tepuk tangan malih apisan. Luh, Luh Larung. Komplain ini ibu kéné. Dia lucu-lucu, Bu. Kan ibu dini ngigel tiang, mari nama balik. Luh. Luh Larung. Ada rai, sang rai mameri pesu ya tat alis dadi bebede bebede punya gelar-gelar saja mau kayak masuk kena nyedi di rai. Sa. Kejahatan ini pedang-pedang mendedet belakang gelar-gelar kayak masuk kena nyedi di rai. Bungutnya ini kuangan setrum. Kuangan setrum kéngkén. Krebet-krebet. Tawangi. Kéngkén. Mi ini kéné-kéné bejejeh cang banget tawangi. Maksudnya dijejeh kéngkén? Anak mi ket di bungut cangé. Hah? Mi ini nak meselongket di bungut cangé tawangi. Oh. Ya busan lakar ditu sut muspa pasang inem mi. Oh. Ya maru ngomong tes tes. Cangé setruma. Aduh, setruma. Dong sajan gatiné Nyai Rai. Kéngkén. Sekarang géknya mau keluar. Pang melah jani cang matakon kén Nyai sing kéto. Benar. Dija benehné pesuang, di sisi apa di tengah? Wow. Aduh, di sisi apa di tengah? Di tengah. Ya di tengah pesuangnya tanggung jawab. Hah? Wih, nyelap. Nyelap koné lo. Mai lo. Oh, nak beli néto nak oteké mula sisin pasié né pas. Nah, pesu-pesu ke sisi ke tengah kalangané ké Nyi. Oh, kéto apa maksudné? Dong sajan gatiné Rai. Lo. Ganti mik nyainé mu. Adi kéto. Ah, batang krebet-krebet kok. Eh, bebeneh. Hah? Bebeneh. Sing nawang, konén nyiman petu. Tes, tes, jaja, jaja. Jaja, jaja. Anak pegat-pegat ini munyin cangé nak ginjalné sing ada orangé. Oh, ginjalné sing ada ginjal. Oh. Sinyal itu nak sinyal. Sinyal ginjal. Bené apa munyi Rai? Beluung munyin ini beluung. Lah, né orangé Amalia kéto dini. Artin nyainé sing bangga nganggon mik to ditu, Nyai. Nah, né nantiang malu cang jani cang lakar pesu sing kéto. Yén memang saja seken ramé semetoné di sisi tiang nunas tepuk tangannya dumun. Nah, anggap ini nih, berarti. Jegég lakaranga pesu, bang saya makesiab ya, nah jegég lakaranga pesu sing. Oh. Nah, dia. Nah. Bama, bama tim. Nyanyian, nyanyian. Bama timpuh nih. Dong matimpuh cang korain. Beda aja matimpuh iki téh. Adi kéto? Asam urat cangé kumat. Yé nak matimpuh nyi wadah di wang jero nyi tangkil ke perarata nyi ini kéngkén nyi. Harus matimpuh nih. Matimpuh nyi menang ibannya ini. Nah, adéng-adéng. Aduh, kéngkén, aduh, kéngkén. Lato-lato cang majepes lo, Nyai. Adi ban lato-lato nyi orang nyi. Sing nawang Nyai cang nak ngaba tebu majemuh. Tebu tuh. Nén, nén, nén. Wah, katengkangan lalu, Dék. Éngkén, panjang ngelénténg. Nyi ya suba ngeres gatiné nyi ngelantang, ngelénténg, ngelantang, ngelénténg, Nyai. Nah. Nah, dia. Nah, petu dén bangu. Degég lemah. Paukang. Ama golek rama. Ampuang léak tuh. Rai. Jang. Belén-lén nyi. Nah. Aduh, mate. Gelongané. Kadi cilik. Lén malu. Kéngkén. Cang nyep-nyep nawang nyi. Maksudné? Ané dini tegalang. Oh. Cara kéné apa adané lampu ayam fried chicken. Nganggo lampu sorot. Awaké ditu di cécégané peteng dedet sing nonok lurung nawang nyi. Panitiané saking anjail. Kéngkén. Rejangin lampu gedé dini. Tangguang. Baget ada lampu. Hah? Baget ada lampu. Coba baget ada lampu deh. Di maluan sembe sentir manggo, Nyai. Tuh belum, tuh tinggalin lagi. Kéngkén? Terus sing sentir bakti do. Adi sing Dan tumbén jani traktak ngisi lampu disko. Namanya itu. Eh, nawang Nyai. Ah. Ida Betara nak kéné dugem tuh ditu. Ada balik Ida Betara dugem ya. Mana jangan lampu kerlap-kerlip dong. Bakat barangnya ni. Ayo, ngane. Alamat. Yang nunas tepuk tangan dumun untuk penabuhnya. Sangat luar biasa ini. Kéngkén? Ada jelema mabalih ya, oh. Ya, ada jelema mabalih, monto pedampiak ida dané né. Para tingalin ada jelema yang atukel, mana? Eh, dija ada jelema atukel makejang mabungkulan tuh. Ban mabungkulan. Eh, ayo bangun dulu. Ya lulu-lulu, kedetin. Kedetin. Oh. Ayang ini dia di segara cepok kedetin. Ini cing not cang lewat tuh, Nyai. Beler. Dok saja ngadi nyanyi. Semangat semetonnya di sini sangat luar biasa. Ya ampun. Kéngkén? Semeton Beratan. Dia misi sembi di sini, sembi. Gila sambut deh itu kenyir. Eh, iya, Nyai. Oh. Pesawat kita jaga itu bensin hidup, Bang. Oh, ada bensin hidup, Bang, terus ngurek, Nyai. Ada misi ngurek, deh. Oh, sing. Masih misi ngurek. Ada pantun, Dek. Ada pantun. Luas ke Batur meli begina. Luas ke Batur meli begina. Luas ke berapa meli karet. Tumbén jani tiang laco dadi pragina. Kéngkén? Tumbén jani atugel-atugel misi karpet. Cén atugel-atugel, Nyai. Ngene. Karpetnya di Beratan, lebih anak enak. Maksudnya? Anak teka uli rumah sakit. Maksudnya ini? Lah mengkredek aja plester. Nyai bes perawadan, benge banget ada karpet, Nyai. Kita ngigel di rumahnya ini, kadang terpal ngono tatakan, not awaki gabah. Eh, di rumah cang itu nak kelas tawang. Maksudnya? Kelas-kelas berkelas sing cara Nyai. Anak yang jumah cang itu jek-jek kadi rasa kayak baisnya ini mai malu empat nih. Nah, srek. Nih sakengan saya lampune barak. Oh. Yen aliang saya, Nyai. Kéngkén? Amun to sesaya orang ngigel umbah malu batas ini nu tilap ada gitu. Beler, Nyai. Tulis. Betawang jani ngigel jam 9 leklek, Nyai, jam 4 menelpon. Cang nak nu megaé di luar negeri. Di luar negeri dija? Di Kuala Lumpur, cang mula badi lengeh. Oh, saya di KLCC. Eh, KLCC. Kuala Lumpur kan ada KLCC, menara, gitu. Borang cang di umane nu mula badi, di batis cange kene ndut ne, ndut, ndut umane neket nawang. Oh, gila. Sepanan cang mesak, mekene kaya. Oh, bener. Tuh gila mau padi deh nih, Mas. Mau padi. Ada sampi potongannya ini. Dok, saya kata terus terang, Bu, ajan, Bu, dikit-dikit banyak ayah lemah nawang, Bu. Nang dikit-dikit pakai uang. Maksudnya? Oleh dunia aja ngalih toilet kuting pak pecalang masih gitu. Kéngkén? Bang 50 krobela takonin toilet di mana deket jam parkir itu. Kéngkén? Dia lakar parkir itu dulu itu di SD ini metlep, di SD ini metlep. Kita itu kayak pecalang ini. Nah, kar bangke dini, kar bangke. Sing jam Nyai macelep kéto. Nyai tawanga, Nyai sing taén masuk, rena masuk Nyai ditu. Ya lakar macelep ditu di sekolahné. Kéngkén? Dudi nganggo sekolahné ini, Ratu. Kéngkén? Pintuné satu kali dua kali cang macelep. Ya ngaba katung, ngaba motor, pas lengkat, kuplak, pluk, kéto. Pak pecalang, kéto. Né katung tiangé bret, Pak pecalang tanggung jawab, kéto langsung. Namanya abangnya ya katungnya kéto, Pak pecalang. Oh. Ya abangnya katungnya macelep, kamu ini orang tua. Kéngkén? Ada sekolahné umum ditu, cang. Eh, nama benar, wow. Pecalangne nak bener orang nak ke sekolahne merenovasi kan gitu kan cang tawang ada ini, oh. Oh, kadénang dong sekolah, busan kadénang tanah kosong. Iya lah, ada tanah kosong di tujang jadi kan pecalangne ketuk-ketuk bayun tiang busan kok. Ada ketuk-ketuk? Di kosan ya, cang. Eh, nyén suba ngusuk kéné bangkung jubang. Nyén orang di bangkung jubang. Nyi, Bo. Nah, ada perbedaan ibu-ibu di depan di sini dengan saya. Ada perbedaan. Yang ibu-ibu di depan. Oh? Wanita cewek. Cewek. Coba cek pasti wék tengah-tengah nih. Iya, Nyai. Wanita cedok. Apa cedok? Coba cek pasti ngelendok. Wah, berarti cang lén. Cang lén, cang wanita celeng. Coba cek pasti ngelenteng. Apanya ini ngelenteng? Nih, lama cangé. Ada di sini lama ada ini. Nih, lama. Lama gitu deh, Nyai. Oh, belum ganti. Oh, belum ganti, saya perlu jangan ini, ah. Oh, saya perlu. Itu jangan ini kan itu. Oke, tuh. Ya, besok itu parkir motor. Oh. Seduh basang sangé busan kemul aku ngerorot ngalih saté busan. Ngalih pipan saté ditu dagangé makelo gati dulur saté masih. Pas ketrok belah oleh parkir tiang ditu, Bu, nutup warung saté. Kagé makita ngencet takut busan ke pecalangé. Kéngkén? Swastiastu, Pak Pecalang, wénten toilet riki nggih, kéto. Oh. Yén longti besar pecalangé. Kéngkén? Toilet umum apa toilet pribadi, kéto, kéto. Wih, di Beratan ada toilet umum, toilet pribadi. Oh, jangan sing juari sih toilet umum deh, jangan alih. Oh. Ya toilet umum kayaknya kadang kemu, beli dasar kemu aja tuh. Ijo. Ngemudang, ngemudang. Oh. Adi sing ada nih kuda meter adi nepukin bepatok orang tuh nengkleng ini loh. Pak Pecalang, oke, dong ya. Oh. Adi ni kéné-kéné ni tiang aja, Pak, kéto. Men? Ni apa toilet umum itu dia? Woi, adi bisa entah toilet umum? Men kuluk ditu ngencet, siap ditu ngencet, siap ditu ngencet. Aduh. Ya lakar ni dia toilet pribadi dia ngedoang beda aku ini. Tuh, kamu ke posyandu deh, tuh, kamu aku udah mencelep di cecengan itu. Oh. Ada padu raksa. Dia toilet pribadi kata ini. Oh. Dia tawang, Nyai. Kéngkén? Anak di Beratan nak sugih-sugih. Sugih-sugih. Sing ada nak langsung. Benar. Putih kamar mandi nganggo pintu gebyok. Woi, pintu gebyok. Oh. Luar biasa. Tawang nih. Pintu gebyok ini. Eh, geleng-geleng. Men pintu kori, pintu ukir ada di tuyan. Men? Tuh pintu dia tuh lagi mengkerenceng aja menggerengan malu. Woi. Eh, tumben dia calinga pintu aja menggerengan. Ini lah kan barang kamu jauh gak tawang nih. Kéngkén? Kriat, kriot, kriat, kriot. Oh. Udah basang canggih. Kéngkén? Fred gablok. Oh, itu yang madan pintu gebyok. Kemarin ya aku betul. Ya lah, kan ngecek. Kéngkén? Arah kipak-kipak dawangnya. Kéngkén? Itu masih bisa pengajian. Eh, saya buat perwanan ngantek ini gitu-gitu, nyiwakan banding dungang, eh. Tawangnya. Kéngkén? Ya, mana tinggalin kawat selongket itu ngoyo. Ya lakar ngejah tinggalin kawaté boyil kakékéna. Ayo, cang kéné busan ngejah. Nyai, agak kayak gulung ngejah gitu nengkleng. Enak. Anak di Beratan anak sakti. Wih, adi bisa sakti. Nak ini nak itu nak bisa ngelekas. Maksudnya? Uden keran bisa ngelekas dari bojog ini. Wih, adi bisa? Oh, nak dia mikirin ngejah. Oh. Paling cang lakar ngalih. Oh. Ya hidup kang peti yang kekek langsung memunyi. Kekek. Eh, né pas nyatu. Eh, kokek ngelekas. Tapi luar biasa. Di Beratan mula angop. Adi gitu. Uling I Maluan gumi seni. Seni. Kantep kamar mandi nih. Kekek. Ih, kadang-kadang di tembok nih. Kadang-kadang. Ada rumput-rumput tumbuh di situ. Lengah-lengah. Kekek. Ada rumput tuh. Kenapa? Lumut pada. Ya marah kata permisi ya, Pak. Oh. Takkan nyam cecedoknya bolong. Sing ada kita, Nyai, sombong atuh, Nyai. Sombong. Marah cedok aja. Cir. Cedok aja. Cir. Halo, akhirnya. Kadang-kadang Pak Pecalang. itu jahil sing ada hujan angin, dia mekelepet busan mati lampuné, Bu. Dong sajan ngatiné saru-saru gremeng pada ke pecalang itu. Oh, gitu-gitu nih bisa kalah ngecang gitu. Terus aja. Oh, tapi cang demen nih. Demen. Semangat semeton, antusias semeton Désa Beratan sangat luar biasa. Bersatu padu. Bersatu padu. Dija buin ngalih. Dija ngalih. Ulian nyén raga ada dini? Ulian nyén? Ulian LSM Bli Braya. Oh, tawang LSM Bli Braya? Aing. LSM Bli Braya yang diketuai oleh Profesor Doktor Ketut Sukawati Lanang Kerbawa, SH. Salah satu dekan di Universitas Mahasaraswati Denpasar. Oh, jadi kolaborasi. Oh, berarti Pak Lanang bu profesor. Bu profesor. Berarti guru besar, guru besar. Besar, oh. Amun cén gedéné Pak Lanang. Ya, Pak Lanang orang gedé nih. Kenapa? Memang ini Pak Lanang orang gedé nih, boleh ngecekak nih. Maksudnya? Sing ndak ngebos bahas nih. Belas. Eh, anak mai ngaturang ayah nih. Oh. Adi misi sing, anak sing misi mah, adi misi maya bahas itu maksudnya ini. Adi ada udang makeber gitu. Eh, udang makeber. Ada jelema tuh. Bapak-bapak ya, bapak-bapak apa? Gus-gus tuh. Ada muter. Ya kan? Ada si orang polone. Eh, ada si polone. Anak di Buleleng nak mula kéto. Udah apa anu rumahnya ini mai? Nah, saya kéto. Ampura Pak Jero nggih. Angin tiang bercanda. Bisa seminggu ya aku meminta. Beler-beleran lagi. Eh, sing dadi. Sing dadi nak memitra. Nak ada nangi memitra jelék otaknya ini nak ngeras sisén pasir masih nyai patung ngeras. Memitra ento mesawitra matimpal. Oké, tuh. Liu tiang ngelah timpal ini di Beratan, liu ngelah timpal yang atasan. Ada semeton ini tiang ngigel di Beratan, ada singgah yang di jumahné. Oh, singgahin jumahné kéto. Oh, besakalang. Dia jak jero mangku tuh apa orang? Kéngkén. Cang ojo ke panak nomor 4. Oh. Dia memadu kan Pak Jeroné tuh. Kéngkén. Aku. Adi bisa? Jero Ketutnya nah. Eh, belum tentu Pak Jeroné nyak aja nyai. Pak Jero, wénten Ibu Jero niki. Oh, niki. Ini mah kacamata niki. Ya apa? Aduh. Bu Jero, perkenalkan nama Bu Jero nih. Sira pasangannya Bu Jero? Bu Jero Eka. Perkenalkan tiang calon madu anak. Wah, perkenalkan tiang calon madu. Man, yén Bu Jero memadu jak tiang. Nah, kéngkén. Anak di jumah Bu Jero pokoknya bangun makan tidur deh. Woi, nyampat ngepel manting mama kucing mama siap mama kuluk cang laku asih. Bu Jero bangun makan tidur. Kucing ngayain Pak Jero nyang ke pura nyang satan ayah sih gitu. Oh. Yang masih ngayain. Bu Jero pokoknya bangun makan tidur, bangun makan tidur, bangun makan tidur, ada tidur. Eh, tidur kan selamanya bener nih. Tidur bulan. Dia nak gitu, nak. Aman dadi ané madan istri kedua, bikin istri pertama, gitu nak. Anak tuh besangkala cang konen menjelaskan ke nyai. Kéngkén dong. Apa tuh kadi rasa Bu Jero kan rabi? Oh. Istri pertama tuh kan laki rabi. Oh. Tawang apa suksmané rabi? Apa rabi? Rabi. Kadi rasa rab. Rab. Tongosé di bedur. Bedur. Kena panas di malu. Oh. Kena dingin di malu. Kena hujan di malu. Seperti itulah kuat dan teduhnya hatinya seorang istri meneduhkan hatinya seorang suami. Oh, gitu. Tuh. Bu Jero kan bengasanin. Bengasanin. Jangan. Adi nak pada kéké udah lagi ngahang-hangin polone. Bu Jero. Yang kayak ini. Warisan dari gua. Lah, ya kok kéké mau ngitung warisan, Nyai? Ya, jangan ya, Pak Jero. Kéngkén. Ya resepsi. Oh. Sepindu man baas. Wih. Oh, resepsi man baas, lu bulanin man baas. Eh, jangan besi idang manakang. Nggak bercangkok rahim waktu itu di Thailand. Boleh masang rahim celek pasang. Oh, berarti Nyi suun nganten motonan ben Nyi. Sih. Man? Ya, jangan ada resepsi man baas. Oh. Ané kedua Pak Jero kirim linggih man. Eh, sing bener. Aduh, mau kirim melinggih bener nih. Nyén nawang dasan melinggih dadi apa, metakon nak nyi malu. Oh, nyén nawang Pak Jero dadi serimpu. Dadi serimpu, dadi jero gedé, sing gitu. Oh, gitu. Dadi ragané dados jero mangku, yang sagetan menék pangkat, dadi ida begawan, dadi jero gedé, gitu. Munggah adané to, nyi munggah-munggah di sini orang dadi. Sing kainang menék R3 no, nyi. Ya. Ampura, Pak Jero. Pak Jero nggih. Anggén bercanda. Saru-saru berapa nih, mana mesti dakep ibu ini apa sandal? Awaknya selampar ini jalan. Ayu ngulapin ya. Tuh, bondrésnya bisa sok nabet ke sana itu rumahku, kan ini. Jani. Kéngkén? Nah, jani kan tadi ini apa nih, ngibur. Ngibur. Pasti Ida Dané semeton sareng sami niki ngaturang ayah ngeliang-ngeliang. Ah, pang pada liang, pang pada liang. Nak bawa raina. Kéngkén? Anak bedik-bedik kuni. Oh. Sing bangun Yuli. Adi bisa? Ida Betara nak sing kanggo ni magadang sebenarnya. Sing ada gitu. Mana gitu ya orang ini pesan. Oh, sakalangnya sih gitu masih. Kéngkén? Jadi, pang sida macina. Ah. Di ajeng yang Betara Betari sesuunan sareng sami niki ngadeg sih gitu. Bener. Jani ngaturang ayah di majogedan. Majogedan. Nah, malih jebos sira jawata singa ngibing. Kéngkén? Anak nu nyak muani, nyak cenik, nyak bajang, nyak tua, nyak kaki, nyak dadong. Oh. Sira jawata singa ngibing. Kéngkén? Ada di mulihné pang jalan angkuh-angkuh. Eh. Oh, pang taén no. Kéngkén? Dé, uling ija ci, uling pura dalem, eh. Kéngkén to? Angkuh-angkuh, eh. Adi bisa singa ngibing, eh. Bisa lu dongeng mulih. Ini ajané. Ija lakar kekelod, Dé. Sakit bangkai cangé. Dan malu, dan kepet. Hati yang malu. Nah. Dan malu tuh kan nang nyetrik, sang nang nyetrup. Seketabuan, kabelangangan. Tabuan. Seketabuan, tabuan. Asik, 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 asik. Belum sih balik. Ayo, semeton tiang, ayah dumun, ayah. Ayah meliang-liang dumun. Ayo, Pak, jalan. Ayo, Pak, salam. Ayo, Pak. Ibing, Pak. Baik, baik, Pak. Oke, oke, Pak. Kejap ya. Oh, mapaksa nih, Pak. Lemah di bawah sini. Nyén adané, Gus? Nggak bisa ke depan. Wah, nyén ada. Ngomong nyén adané. Wahyu. Ayo sih. Ya lalu, dia begini kayak wah dengan awan begini, makejang kili tuh. Nyén adané. Tristan. Hah? Tristan. Tristan. Oh, Tristan gitu dia. Tristan. Takonin kelas kuda? Kelas 2 ini. Kelas 3. Nah, di kita masuk. Di Panji. Panji. Malah ke sekolahan ini sing tawang. Lu makanya barang. Berarti ini bisa nih tentang pertanyaan. Bisa pertanyaan. Bisa. Jadi takoné. Kéngkén? Di kali apa nih siapé medem? Malam. Malam tepuk tuh siapé nu notol jagung, masa malam dah. Eh, saya tahu. Nih, mesti. Nah, di kali apa nih siapé medem? Beli. Aduh, ada kuné malam tuh siapé petang-petang anu notol jagung. Salah. Ané bener nih siapé medem di kiap matané. Jadi kita ngomong gini. Biasanya kan bisa pantun. Nyan bisa ngomong sih itu. Nyan aman gue bisa bener nyautin. Dan bisa ada hadiah di belakang. Orang hadiahnya lain. Hadiahné apa? Tuh cang sing nawang. Sing nawang nih. Sing. Sing di berita. Sing. Nah, orang ini busan yang di rumah dalam. Oh. Ada tiket menginap gratis 1 hari 1 malam. Woi, gratis 1 hari 1 malam. Bisa ngomong. Di hotel. Hah? Di hotel. Sing. Mana dia? Di Merajapati. Bener, ya. Merajapati anak orang nginep. Jani bisa. Hah? Nyambutang. Kunyit cekuh kencur. Kunyit cekuh kencur. Kunyit cekuh kencur. Nah, dengan cara enggak, coba ini dulu, Tristan dulu, ayo. Kunyit cekuh kencur. Kunyit cekuh kencur. Kunyit cekuh kencur, kunyit cekuh kencur, kunyit kencur, kencur. Ayo. Ada kencur-kencur. Eh, terus terang. Yang ngelanceng ini. Aduh, jangan anaknya. Eh, ajak ngomong. Coba nih, BBC, ayo. Pasti bisa, ayo. Nah, ini besok orangnya ngaji di belakang, Pak, bangun ya. Sepuluhan. Wah, ayo. Kunyit cekuh kencur. Nah, pecatang ini ngomong nih. Nah, Bin, pecatang tadi cepok-cepok gitu. Kunyit cekuh kencur, kunyit cekuh kencur. Aduh, cekuh. Ayo. Kunyit cekuh. Aduh. Tiang nunas tepuk tangan untuk anak alit riki. Tapi tidak apa-apa. Anak alit yang bisa memberikan apresiasi seni yang sangat luar biasa. Tidak pernah malu pandang untuk naik ke atas panggung. Ini calon klian. Ada gitu. Klian subak. Terus? Ya, mencek mai itu. Artinya, Pak, berani berdiri di atas panggung sudah luar biasa. Sudah luar biasa. Mamanya ikut nonton. Mama ada bapaknya sing tawang ya beda. Ini Tristan mamanya ikut. Yang mana mamanya? Yang itu. Yang mana saya? Oh, di belakang, ya ampun. Ini patut diberikan acungan jempol, Ibu. Oh. Nah, silakan kembali ke tempat duduknya masing-masing. Lah, apa karetnya timpal ya, bakal tidur ya, aja karet itu. Rai. Kéngkén? Jadi betasan anu, Ibu. Oh. Meliang-liang rumah. Bener. Lu nak apa gitu sirah anaknya? Yang orang negara kene lagi ndas. Eh, ndas nih. Ah. Saya tadi ndas, ndas gitu. Oh. Jadi dasan, dengan hibur. Bener. Nah, jadi raga ada nyén. Ada nyén. Dadi apa itu? Oh, dadi apa? Oh. Ila rarong nawak titiang. Saya waktu benar, Mak. Medal semong kadi mangkin. Apa né pacang baosan? Nila rarong. Kéngkén, kéngkén, Luh? Pangucapé alus manis. Saja nyén, Luh, dadi anak luh, apalagi bajang sih gitu. Harus manis, kenyem manis, nyunyur manis, pang ada ketertarikan daripada laki-laki sih gitu nanti. Madé Rai dua pirengan. Lalu, kéné nyén raga manyama jak dadua di dados sisia sih gitu. Pang jani mbok akan mirengang laos Luhé. Ngiring Ida Sang Sinuhun. Ngiringang minakadi sapamargan Ida, keto sugra tabé pakulun. Ida Walunateng Dirah Diraja ring kiring jagat Dirah. Asih tunas kahuluran. Oh, kéto nyén kawibawan Ida. Apa né lakar tagih Ida? Adi rasa ané luung, ané jelék, apa nyak bangun kén Ida nak Ida maraga kénten bares. Jalan jani. Kéngkén, Luh, kéngkén? Madapdap pacang tangkila. Pang sing nyén ulian iraga nyén dini dadi panyeroan, dadi sisia kesayangan sih kéto. Saja bener sih kéto, Mbok. Hah? Mbok lantas dini dados sisia kesayangan napi tiang, Ding? Anték-antékné Walunateng Dirah paling sayang. Raga dini lantas jeladi. Adi rasa ada bani nak ngusang asik mai teka ka Dirah Diraja. Bani yang ngusang asik mesti sajan bangka pecah. Oh, nak kéto Ida nak Ratun Léak né paling saktina. Oh. Sing ja kéto, Luh. Apa jani tunas? Ané luung, ané jelék pasti kapicayang. Pasti kapicayang ring Ida, nak sing ja jelék deh. Bener. Oh. Ya, apa yang jadi kéto pasti ulian to nyanan kasih sih kéto. Pasti nyan ulian iraga, rarat wibawan Idané. Lan jani tampilan sih kéto. Yaning kéto jalan rai dua dab-daban. Pakiken raga mangkin. Ngadéras rai was pemati. Singgih Ratu sesuunan. Durus Ratu medal mangkin. Pinaging naugang titiang Ratu, Ratu sesuunan titiang. Digelis-digelis Ratu medal. Maka duaning titiang sareng kekalih sampun sayaga niki ngantosang risa pamedal Palungguh Cokor I Déwa. Lemre. Sang Hyang Baskara. Adi rasa angob, Luh. Ri sampun Ida mawacana. Jok langsung mekliep. Sinaputan dening mega pua sira mapan tan wani lumiat lawan sira Walunateng Dirah Tanana. Oh, adi ngawinang ulian Ida nénten prasida nyurianin ring sajeroning kawibawan Idané. Sayuwakti sing kéto. Apa? Mapan aku sampun paweruha rikanang pasukwatuning rikanang aksara aji. Oh, ané ngawinang takut sing kéto. Nah, Ida sampun pepek ring sajeroning sastra. Apa aksarania Sang Hyang Baskara? Sama juga paweruha dening kanang sira Walunada. Oh, nak pateh. Pangrekan Ida, sareng pangrekan Hyang Betari. Pateh. Sing ada. Ri sampun paweruha pua sira. Risampun paweruh kepua sira para samurikalinganing sastra. Wenang anglaraken aji anarang tanana. Oh, yén suba nawang sastrané to, wenang madalang ané madan penerangan. Lawan teluh taranjana maka sidaning yasa pua sira. Apa sing ngawinan ilmu telu? Oh. Lah, iya paliwara. Titiang, titiang Ratu. Ayu tuna pariatna kita. Nénten, nénten Ratu. Sun bipraya mijila amecah tuasing saba mandala. Ai, nggih, titiang sampun sayati. Lawan Hyang Baskara. Madé Rai. Tiang, Ratu. Alon-alon, Ratu, alon-alon. Madé Rai. Tiang, Ratu. Cing-cing atiné ya, Ratu, tawang. Iya. Kadén sing nyelema, Nyai. Mer kadénang napi to? Hah? Kadénang napi? Baju putih gitu ya, kadén lendres. Adi lendres koné. Baju lendres. Madé Rai? Ratu. Rarung nih. Iya, Ratu. Adi gedé, Nyai. Terus terang, tiang uning pikena Ratu. Rarung niki. Dan Men? Karung. Adi luung-luung kéné sisian dirah adi. Wéh, luar biasa to. Nggih. Bapak Ratu Bang Amah. Eh, Bapak Ratu Bang Amah. Adi Ratu Bang Amah. Bapak paican Ratu. Ngemang Nyai ngamah. Eh, nggih, kénten maksud tiangé to. Bot lah amah-amahné di jeroan. Wih, lah amah-amahné di jeroan. Eh, ampun Ratu. Donat betelah, kopi telung, kéné telung talam telah. Eh, ada sing ada nak liak to ngamah kopi kén jaja. Men apa? Nak liak to dia nak ngamah jelema ni kopi kén jaja ni amah-amahné. Liak sing lemet ya kopi kén jaja darané. Cang kan kondén dadi léak. Man. Cang mara jelema né, cang nak dadi sekretaris idané sing dadi léak né. Sekretaris punika to. Yén léak kadén nyi jelemané apané demen kén léak. Tapi to. Tawang nyi apa demen? Apa? Nyi tawang nyi apa demen? Kan Ratu. Bulan pidan nyi dadi léak sing nawang apa demen nyai. Men akéh kénang nak Ratu sangat tengah-tengah to. Apa kursus? Ada kursus léak cara gini. Karena ada kursus mengemudi deh, ada to. Masa ngeliak sing ada kursus nih? Dong orang-orang gitu nyi dini enyep ngelimak pengliakan mimi, ada pengliakan online enyep nyén. Halo. Oh, ten dados kénten Ratu nggih. Rarung kita. Ai nggih titiang Ratu. Lah enak. Deleng ri sapa mijila Tuhan mukaya kayang sapuri kanang buana pada. Ring dija titiang rerehang Ratu, mangda titiang tanang. Lan ri kanang catus pada kadang sapa yulun. Yén rerehang titiang ring catus pada, angob titiang mangantenang sakadi Sang Hyang Catur Muka, drika Ratu. Ai. Ai. Balik pada? Yang ada. Yén ri kanang sétra gandum mayu kadang sapa tuanmu. Ring tengahing sétra. Iya. Ring Aéng. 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 Yan ri kanang parhyangan dalem. Nyerahang ring parhyangan dalem. Iya. Angob, niki titiang mangantenang sakadi Sang Hyang Durga Bairawi, niki Ratu. Durga, Durga Bairawi, maka sinuhun sira puang nglaraken pangliakan ri kanang buana kabéh. Mémé beguruné, enak katangian kita bangun nih. Oh, tiang tangi Ratu. Iya. Ya, ada, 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 ada. Sidang nih bangun. Ada, ada. Nu sedeng lunga asam uraté Ratu. Yén bekumat tiang sing idang bangun itu. Terus, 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 salam. Buana pada sareran Kuswinara. Makan pasat sira. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Medal semengangan Palungguh Cokor I Ratu durus sakadi mangkin. Napi jagi tel baos angan-angan Palungguh Cokor I Ratu. Durus-durus tel baos wecanan angan Palungguh Cokor I Ratu. Mangda titiang batas uning. Orang titiang Ratu, sesuunan titiang. Riwau Ratu bungah sumringah mangkin dados masalin semintan Palungguh Cokor I Déwa. Napi sané ngawinang, Ratu? Satepung pinarayuta tan hana sing saling saturan bedik. Atepungé makeper sing ada pelihné atur nyai ring mémé. Napi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa sakadi asapunika? Inayang titiang dados panyeroan, Ratu. Yén lila demen mémé apa? Napi nika? Sida anyakra werdi dadi ratu dini di Dirah Diraja. Mangkin anggan Palungguh Cokor I Déwa dados praratu niki ring jagat Dirah. Nika sané ngawinang Palungguh Cokor I Ratu liang. Liang. Yén nak sing nawang walunata. Jagi Ratu sampun angob ring jagat Dirah. Yén sing ada nak nawang inan saktiné dini. Ané madagang bang mémé ya panglantih. Oh, ané madagang bang mémé panglantih, panglantih. Ané sesai miang ngajak kurena. Nggih. Bang mémé ya pangasih. Pangasih, panglantih. Ané dadi ya sawateking para mantri. Ané dados punggawa. Ah, kali ngenyen klian kepekasih. Nggih. At punggawa. Nggih. Rakriana patih. Nggih. Onyang bang mémé sabuk angkep 11 bang tawang. Itu kawibawan Palungguh Ratu. Bang tambah mau wibawa, bang icén tuh santai. Kéwala mémé merasa bocor. Bocor kan. Sampunang nangis Palungguh Cokor I Ratu, sampunang nangis. Amun tu bonyang orang mémé nan sakti. Maksud? Dong ada putrinku sadiri mangaran Dyah Ratna Mangali. Ke okan Palungguh Cokor I Ratu. Sing tawangi. Napi punika jegég ayu. Apa bener? Dados ané jani sing tawangi berita kéné. Déréng Ratu napi nika. Marabian mrika sampun tiang uning. Aduh. Ora iki kenang. Wan Mas Tapo, sira walunata. Napi puniki Ratu? Pauliang apa anak mémé paling? Yé! Nyén nguliang. Nyén adi bani nguliang panakné walunata. Seken nang ngeling nah. Selekaan pisan atuh. Bang ondé-ondé ingsuk di kolongané. Ya, bang ondé-ondé ingsuk di kolongané. Oh, di gedongan ya jani, dia Ratna Mengali. Mangkin ring purian sampun makan Palungguh Cokor I Ratu tuh kan, kan? Sangkan nih. Tapi baos. Yan sira yayah renanta macan. Nggih. Tan nurung ia mapanak macan, sing buungan ia mapanak macan. Oh, kuwi. Yén ia jani mémé ngincepang pangliakan. Nggih. Sing buung panak mémé duweg koné ora ngeliak. Wah, ini salah tafsir, ini salah tafsir, ai, ha? Kémaon sing inget nih. Nyén bapané Diah Ratna Mengali. Sira ajéné no. Maka wiku wibuh rikanang jnyana. Tan lén mangaran puturan makasidaning yasa kuasina. Ajéné nglarang ané madan kedarman, wibuh dening sastra. Oh, sing dadi lén pesengané. Puputuran makasidaning yasa kéwala. Saja mémé ngubuh ya I Diah Ratna Mengali, kéwala rikenahing budi bapané wah. Saja ané ngedénang, ané ngelihang. Saya wakti. Cokor I Ratu, nanging kenehné kedarman bapan, ajéné juang. Oh, mungkin bang mémé ya kesakian sing taén anggo kéné ya. Yén amonto banga di madan kebisan, aji pengiwa, sing ada, sing ada mencelas. Sing enyak, anggono. Kéwala. Napi nika Ratu? Nora walunating iki yén tan sida, angrugatan dirah diraja. Beda orangé walunating dirah ngene to. Yén sing ngidang aé wok itu jagat Kediriné. Sawit miang dirah wipraya angrugaken ikanang Kediri. Nah, tapi mawinan nika Ratu masih dadi pawarak-warakan getih di Kediri, sira sané makada kadi asapuniki. Tan nulung maka jenyana sané sira Kediri Raja. Tokoh intelektualné ané brengsek. Inan-inané ditu. Sira nika Ratu. Tan lén mangaran Patih Madri makasidaning yasa. Oh, I Patih Madri né ané ngawinang to. Mungkin ya ben nyai jani nah. Pang sing bocor. Maka sisian usayang kita. Aji Ratu. Napi nika titahangan Palungguh Cokor I Ratu? Mémé ba ningeh. Nggih. Ba tawang ya ngalah musuh sakti nan liak di Dirah Diraja. Oh, iya ba nawang to I Patih Madri. Jani ya ngelaraken yoga-yoga rikanan Pura Dalem. Yang masih jel itu di Pura Dalem. Pang sida sané Ida Betari Dalem nyeraya kanti. Oh, pang Bapak Ica Ida Betari Dalem. Yoga. Woi. Kéwala sing tawang mémé ané paling, oh, kayak Ida Betari Dalem. Oh, sing ada lén, sisia kesayangan Ida Betari Dalem. Lah, Palungguh Cokor Ida. Mati tadi. Ayo, ini bicara. Larung kita, ngelarang kita, budak setegal di kanan Kayangan Dalem. Sampun aku paweh warung lugraha lawan kita. Oh, ai man tugas jani. Yan bos sida kita ngawe. Kasmaran bos sida Patih Madri. Nggih, patut atuh. Horas jang ika Patih Madri di kanan kayangan. Oh, iya. Melani apa mriki aturan? Iya. Maka sedanun aku nyek di kanan sekarang. Oh, dadi pecek-cekan kan tuh, Jan. Ingetang tugas kira tuh. Aluh nika Ratu. Ada sisia kesayangan, ih, jangan bedik sing mekiring niki titiang Ratu. Mangkana saturan sira Walunada. Moga jaya ri kita ri kanang rana, pang menang di jerakanang peperangan. Mémé mayuga ri kanang kedapan. Durus, durus. Oh, yang menarik titiang malingga malinggih rika ring parhyangan, ring payogan, Palungguh Cokor. Mari kéngkén, Nyai, sanggup? Sanggup niki titiang Ratu. Atilu. Ratu kedek sing Dong, tidak gedé. Ingsun bebraya ngraja dadi. Ngalih ngadang I Patih Madri ya. Ya kan dalem. Jani belantas raga nglarang kuda setegal. Bejegég-jegég ke dadu. Bener. Pengelekas di jani, jani dia dari situ. Jegég sing ada ngalang. Oh, jani adang Patih Madri. Rayu Patih Madri. Saja bener. Yané kéto jalan rai judak tebang. Mangkin raga mangkin. Ada beras rayu mati. Yang mata mangiring. Pengajaran. Tembung. Manis ning liris. Gati laring kumang mawa. Tut, Hyang Iban Siti. Wah, sedéwék yang beli. Sané nglatya mulang uning mayat kadéra kang rawit. Luir kadi cetaking tawang.